ma tɣurr-it targit. Am ugeṭṭum itleqqam yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i iṛebba icebbeḥ-as udem, iger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i tiyita. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Tazuna deg-i d tileqmin ay tebɣiḍ ay ul d tulut. Si ɣur yessin, si ɣur yessin, a wi s-yennan kullec ur yettfut. Segmi d-nuɣal si ṭṭbib, ad ttwaliɣ udem-im yennecraḥ. D acu i kem-yesferḥen? Lukan am iniɣ a Silya aqcic-nni i d-nemlal, ad as-iniɣ ssneɣ-t. Tamuɣli. Twalaḍ yakan? Balak tcubaḍ albaɛḍ, balak mmi-s n taddart. Awah, ur cukkeɣ ara, iban d aberrani. D kemm ay d taberranit, ur tessineḍ ara lɣaci n taddart-im. Segmi ara d-tekkreḍ kemm deg uxxam. Berka axemmem. Qqaren-am ayla n medden n medden. D ayen ibanen. Ttmenniɣ win yextar baba ad yili am netta. Acḥal i yeɛǧeb. Yerna iban ixeddem di restaurant. Anda tura d acu ixeddem? Ur terriḍ ara ddehn-im di ṭṭabla-nni n yelsa? Yettcuni yiwen sukk d la sauce. D lewhayem. Wagi d aɛeddi kan i d-iɛedda, tɛeqleḍ d acu ixeddem. Hi lukan i d-yehdir, ahat. Acu? Ahat ad zewǧeɣ yid-s. Ini-t-id, ini-t-id. Waqila tderwceḍ kemm. Eh, a Silya. Yelha win yessaramen. Win yessaramen xir n win yettraǧun. U win yettraǧun axir n win iqeḍɛen layas. Acḥal yelha mi ixeddem di restaurant. Akka meqqar ma ɛyuɣ neɣ ma helkeɣ, yettɛawan di tkuzint. Ɣef theddreḍ kemmini? Ɣef wergaz-im neɣ ɣef wid d-nemlal ṣṣbeḥ-agi? Heddreɣ kan, waqil drewceɣ. Muqel. Ma twalaḍ iɛǧeb-am, ad t-nesteqsi fell-as. Ad nruḥ ad t-id-nexḍeb. D ayen isehlen. Kkes aɣbel. Tmesxer, tmesxer. Kemm testufaḍ. Qbel nexḍeb. Ddwa mi ddwa. Azul fell-ak a Dda Remḍan. Rebbi ad k-yettɛawan. Amin a Rebbi, ɛeslama, yerḥem waldik. Acu akka txedmeḍ? Ad tleqqimeɣ a wlidi. Ah, yefka-k Rebbi swaswa kan. Ḥeqqa Rebbi, ad lemdeɣ aleqqem-agi. Ah, ɛeslama. Ad nɛeddi ad tɛelmeɣ ciṭ ɣur-k. Arwaḥ a mmi, arwaḥ. Ad nɛeddi, wa? Iga, iga. Ttleqqim yeshel, yella ara d win iweɛren. Azul fell-ak. Semmeḥ-iyi dqiqa, leɛnayt-ik. Mamuci tesleq. Maɛlic, maɛlic, maɛlic. Xaṭer ugadeɣ i tɛelleq. Xaṭi, xaṭi, tura. Dqiqa kan, semmeḥ-iyi kan dqiqa. Mamuci teclex. Voilà, hat. Safi, ad tleqqimeḍ a Dda? Ad tleqqimeɣ a wlidi. Igerrez. Ɛeslama-inek, ɛeslama a wlidi, ɛeslama-inek. Ça va? Ah, ça va. Mi nniḍ aleqqem yeshel. Ur yewɛir ara. Qerreb-d tura ad twaliḍ a mmi. Ha-tt a mmi tura tagi d taxellalt. Ilaq ad tt-tgezmeḍ, ad tesḍehreḍ tagi, tacremt-agi. Xaṭer d tagi ara yeṭṭfen. Ha-tt. Ha-tt, ayya tura dagi, ad dagi tura. Ha-tt. Ha-tt. Ad s-txedmeḍ akka. Après, sinna, ad tciddeḍ. Ad tciddeḍ mliḥ akken. Ilaq ad tẓeyyeṛ. Ilaq ad tẓeyyeṛ, amek ihi? Am ur ttaṭṭaf ara. Ha-tt. Ala, asma truḥ mkul s imɣaren-agi dayen, ad s-nger tekfa. Ncallah, quand même ad nenǧeḥ. Ncallah, mazal lbaraka, ncallah. Ncallah. Yaxi terniḍ ciṭṭaḥ ddehn-ik? Ah oui. Ha? Voilà. Ad leḥqeɣ s axxam ad leqmeɣ akk ayen yellan. Aw. Ah, direct. Eh ben, ya, ad tgerrez akk. Mi leqmeɣ, salam, ad k-id-awiɣ ad twaliḍ. Ncallah, ncallah, mliḥ. Aɣyul-nni ttuɣ-t akk. Maɛlic, maɛlic, ttuɣ-t anda iruḥ dagi, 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 mi, hat. Hat. Awa, terra-tt nexdem akka i wagi. Ilaq ad tesɛuḍ akka ciṭṭaḥ n wakal. Akal ibezgen. Akka, ih. Tagi, hat. Mi awi s-yettarran winna? Wacu-tt? Wakken, non, akken tt-tekkat ara waḍu. Hat. Ha-t, i wakken ad txedmeḍ tura. Yaxi tfehmeḍ tura? Ah, dayen. Ha? Ah, dayen, ini lemqam akk ad t-leqmeɣ. Radia, ini-yi-d, ur ẓriɣ ara seg wanda i d-ixḍeb Masinisa. Wellah ma ḥṣiɣ. Ɣef akken sliɣ baba-s i s-t-ixeḍben. I netta, iqbel ad izweǧ taqcict ur yessin ara. Ay, xti Masinisa d imseḍḥi. Yezmer ad iɛeddi ṛṛay n baba-s. Neɣ ahat yella wacu t-iḥerṣen. Lweqt ibeddel. Ula tiḥdayin ad ttextirint. A tin i tent-iɣelben yakk. Ula d taqcict ur tt-tessin ara. D ibabaten-nsen i yemlalen, msefhamen, yekfa ssuq. Ih, awal ǧǧan-t-id imezwura. Win yelḥan s nniya, leɛmer yeɣli. Netta ur yenkir laṣel-is. Mačči am kra n yilmeẓyen n taddart, ǧǧan tullas n taddart tucbiḥin, iwin-d tiberraniyin. Am iniɣ ṣṣeḥ a weltma, win ay izewǧen si berra, xir n zzwaǧ n idammen, yettawi-d lmacakil. Nekk d acu i ixuṣṣen? Ayɣer ur nesɛi ara nexḍab? Ulac d acu kem-ixuṣṣen. D lmektub umi ur kem-id-yusin ara. Lmektub, lmektub. Mel-iyi-d anda yella lmektub, ad ruḥ ad id-awiɣ seg wacciwen-is, ad t-id-awiɣ bessif. Ẓer lukan am d-isel, wellah ad ibeddel fell-am abrid. Aha tamɣart, d lawan, sellek iman-im, d acu tettṛaǧiḍ, nɛeṭṭel fell-asen. Ur ttqelliq ara iman-ik a baba. Aql-aɣ newjed, ad nettraǧu kan Naɛǧi ad d-taweḍ. I Masinisa, anda-t? Netta yezwar, yenna-d ad d-tafem ukessar akked Nasim. I tura dagi ara nemmet? Dayen, dayen, aql-i wejdeɣ. Dayen ay amɣar, nekkini wejdeɣ. Ɛelǧiya, anda-tt? Tḥemmleḍ ad terfuḍ. Ɛelǧiya, anda-tt? Tura ad d-tas, tura ad d-tas. Jmaɛ liman, ad ruḥeɣ ad kent-ǧǧeɣ dagi. Mačči n lecɣal wigi. Nefka-yasen awal, ur ttmesxir ara ɣef medden. Waqila d nekk i ken-iɛeḍlen, kkret ad nruḥ, kkret. Ayen tafemt i ukessar, ad ruḥeɣ ad waliɣ ma yewweḍ ccix d Ɛli-nna. Ma ɛusseɣ-kent, ur iferru ara ssuq-nkent. Amɣar-inna daymen akka, yezga yeffeɣ-it leɛqel. Ayɣer ur tuqiɛ ara lmeɛna? Ass-a d ass n lferḥ, saɛef-it. Kkremt ad nruḥemt, a Ferruǧ, ɣur ma yella tettuḍ ayen ara nawi. Yerbeḥ a Nna Ɛelǧiya. Kker a yelli. yella tceɣɣeb-ik teqcict-nni ɣas ttu-tt. Tewwi leɛqel-iw a Nassim. Acu kan dayen, ifra ssuq tenza sselɛa. Ayen illan fell-aneɣ nexdem-it, ur neǧǧi fell-as amḍiq. D nekk i iɣelṭen. I tili ur qebbleɣ ara ad ixedmen akka deg uxxam. D wagi i d lmektub. U yerna telha nniya, ah. Akka telha nniya. Ad neǧǧ Rebbi ad ixdem ccɣel-is. Ana d lḥuǧ aḍermini n baba, ɣas usu. Ah, wagi d fafac. Acu la theddrem akka? I tura dagi ara neqqim? I ccix anda-t? Ah, netta nettraǧu d-yusa. Ruḥ ini-as tura ad d-iruḥ. Neɣ jmaɛ liman ar d nekk ara yeɣren lfatiḥa. Ay, a Nassim, ay, ay, ruḥ weḥd-k. Keččini, ruḥ siwel-as-d i Ɛli-nneɣ. Allez, sellek, sellek. Tidak-inna ɛegzent ad fakent ccbuḥ. Ccix-nneɣ ilaq alma nceggeɛ-as imrabḍen. Ma d Ɛli, ilaq s iḍebbalen. Ad s-tiniḍ i nekk mi ara d-zewǧeɣ. Sidi Rebbi. Nekk yeqqlen d ssunima. Rran-iyi d ssunima, d ssunima. Ass-agi d aseɛdi d amerbuḥ. Ad ig Rebbi nemserbaḥ akk jmiɛ, ncallah. Ncallah ya Rebbi. Anga tella teslit-nneɣ, bɣiɣ ad tt-waliɣ. Tura ssiwleɣ. Yelli-tneɣ tettsetḥi. A Tiziri! A Tiziri! Yelli-tneɣ tettsetḥi, iruḥ ad dduɣ yid-s. Ha-tt-a yelli-tneɣ. Lqedd, ṣṣifa, u terna ḍrafa. Allah ibarek. Ulac d acu ara tessetḥiḍ a yelli. Tura nekkni d imawlan-im. D tagi i d yelli a Ḥemmu, isem-is Tiziri. Allah ibarek fik. Tagi d tafamilt a Ɛelǧ. Tagi d taqcict d-ixtar umɣar i mmi-s. Allah ibarek, am tsekkurt, d taqcict d wawal. Ula d Masinisa ur ixuṣṣ ara. Akken qqaren, yufa ujeǧǧig lmetl-is. Xas akka meẓẓiyet, lamana teḥrec. Ur teɣra ara, lamana d taɛebbajt n lecɣal. Dayen a xalti, berka-kem acekkeṛ. Ɛni tsetḥaḍ? Ma ur kem-tcekkeṛ ara xalti, ma ur tebɣiḍ ad kem-id-icekkeṛ? Wi kem-icekkren a tislit, d yemma teḥḍer xalti. Ma yella kra n ccerṭ, ɣas init-tt-id tura, a ddam aql-aɣ dagi. Ala a weltma, nekkni neṭṭalab lehna, am wakken i s-nnan lejdud-nneɣ imezwura, lehna teḍmen leɣna, ula i d-nernu deg wawal-nsen. Am yeɛfu Rebbi, ajmaɛin. Ihi ad ruḥeɣ ad d-ssiwleɣ i ccix ad nɣer lfatiḥa. Uqbel ad nɣer lfatiḥa a Ḥemmu, sɛiɣ yiwen n ccerṭ. Ccerṭ-ik meqbul uqbel ad t-id-tiniḍ. Ṣaḥit. Tɛelmeḍ ala Tiziri i sɛiɣ. Ad kent-fkeɣ d laman. Ma d nettat, ḍemneɣ-ken ayen n dir ur d-yettekk ara sɣur-s. Ɛuhdeɣ-k, ur d-yekki wayen ur nelhi ara sɣur-neɣ. Ini-as kan ad tiḥrec u ad teqfez ɣef yiman-is. Kkremt a tilawin tura ad truḥemt. Yerbeḥ. Ad nɣer lfatiḥa. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ. Ruḥ. Amek ɛeǧbeɣ-am? Aql-ikem teǧǧuǧgeḍ am waggur. Akka, di lɛebd akka. Saɛat. Lukan i m-d-iniɣ ur tettamneḍ ara. D acu-tt? Ulac am nniya di ddunit. Acḥal yecbeḥ. Zzher-im yettruẓ idɣaɣen. Aya, bismillah a ccix, ɛla barakatillah. Ḍleb s ssunna Muḥemmed ṣella ɛlihi wa sellem. اللهم صل عليك يا رسول الله. صلى عليه وسلم. اللهم صل عليك يا رسول الله. صلى عليه وسلم. اللهم صل عليك يا رسول الله. صلى عليه وسلم. Usiɣ-d i nnesba Rebbi, ad ḍelbeɣ yelli-k Tiziri i mmi-tneɣ Masinisa. Usiɣ-d i nnesba Rebbi, ad ḍelbeɣ yelli-k Tiziri i mmi-tneɣ Masinisa. Usiɣ-d i nnesba Rebbi, ad ḍelbeɣ yelli-k Tiziri i mmi-tneɣ Masinisa. Ṣellit ɣef Nnbi. صلى عليه وسلم. صلى عليه وسلم. Rnu ṣellit ɣef Nnbi. صلى عليه وسلم. Ṣellit ɣef Nnbi. صلى عليه وسلم. Ma yefka-yawen-tt Rebbi, fkiɣ-awen-tt. Ma yefka-yawen-tt Rebbi, fkiɣ-awen-tt. Ma yefka-yawen-tt Rebbi, fkiɣ-awen-tt. اللهم صل على رسول الله. اللهم صل على رسول الله. اللهم صل على رسول الله. Am akken teẓram, nnesba, jwaj d nneṣ fi ddin. Jwaj, am akken teẓram, mačči gar tmeṭṭut d wergaz. Nnesba tettili gar twaculin, adrum, taddart, lɛerc. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. مبروك عليكم. Ad k-ibarek Rebbi a ccix. A Masinisa, kra tselmeḍ. Kulci mebruk, kulci mebruk. Kulci mebruk. Kulci mebruk. Kulci mebruk. Ṣelli ɣef Nnbi. صلى الله عليه وسلم. Taddart-nwen, taddart-nneɣ, zemreɣ ad d-iniɣ tamezwarut, nemcarak idammen. Tis snat, nemsan di lxir. Tis tlata, nnesba taqdimt. Ad tt-yesɛed Rebbi d tawenza taseɛdit. Ncallah. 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 Ula d nekk i ẓriɣ anda i d-rziɣ. Mačči d tilawin ixuṣṣen a Remḍan imi d-usiɣ ɣur-k. Ad idewwem Rebbi kan lehna d lxir fell-aneɣ d fell-awen, ncallah. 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 Ad k-iɛuzz Rebbi. Ula d nekkini d aḥbib n wul-iw. D imi fkiɣ-ak Tiziri-inu. Ad k-iɛuzz Rebbi. Tura nezmer ad nessiwel i tlawin. A Zahra! Anɛam. Iyyamt-d, nɛam-k-d, iyyam. Yerbeḥ. Kecmemt. Ahamt tiɣratin, ah. Ahamt tiɣratin. Mebruk fell-aneɣ, mebruk fell-awen akk akken ma tellam. Tameɣra taseɛdit tamerbuḥt, ncallah. Ncallah, ncallah, aǧmaɛin. Mebruk akk fell-aneɣ, ncallah, ncallah. Leɛquba n les jeunes, ncallah yeqqimen ad nutni ad zewǧen akk, ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah. I Tiziri ɛni mazal-itt tessetḥa? A Tiziri! A Tiziri! Arwaḥ a yelli. Kulci mebruk a yelli. Ṣṣeḥḥa d lehna yemma, yelli s teɣzi n leɛmer. A Masinisa, ad tekkreḍ ad tselmeḍ ɣef tmeṭṭut-ik. Ɛni tessetḥam neɣ? Ahat ur ttsetḥit ara, ah. Ncallah ad temserbaḥem. Ncallah. Kulci mebruk. Kulci mebruk. Mebruk fell-awen. Kulci mebruk. Mebruk a tarwa, mebruk. Fell-awen. Iyya, iyya, teqqimeḍ. Aha, swet le jus a ccix, aha, lgaṭu. Twalaḍ Ɛectuṭa-nni n Newwara? Teffer fell-anteɣ, tugad ad nṣefreɣ. Ihwa-yam kan adrum aweslan. I kemmini teẓriḍ sani ruḥen? Nekk tenna-yi-d ur bɣiɣ ara kan ad dduɣ. Iyya! Yettusemma d Lǧuher kan i yeṭṭsen ɣef imeẓẓuɣen-is. Ha kem-id kan a Newwara, ah. Ziɣ tuɣal d ipartiyen nekk ur ẓriɣ. A Laṭif, a Laṭif, cciṭan, ǧahennama, a Laṭif, a Laṭif, a Laṭif, a Laṭif. Ǧahennama ad tečč iɣsan-ik, ncallah. Tura acu kečč i ixuṣṣen ad k-rnuɣ i wul-iw? Ruḥ ad truḥeḍ akkinna, i ur d-tuɣaleḍ ara. Ah, ṣṣellaḥ a lawliya, ad tneɛrem nedheɣ yes-wen. Sers-d amcum ar lqaɛa, ad ijerreb kra i t-yuɣen. Acu ad d-rnun ssaddat akked lawliya, aql-ik telfen-k di leɛqel-ik. Aya dinna akka i ixeddem, kul tikkelt ad s-tiniḍ yettalas-iyi-d. Ad ur d-tuɣaleḍ ara. Rebbi yewwet-it kemm ad s-tkemmleḍ. Rebbi s-ixedmen akka. Aḥlil. Bezzaf. Ihi amek akken lecɣal-nni? Leḥsab-agi mazal ṭṭfen deg wawal-nsen. Ccɣel-nni tennejmaɛ fell-as taddart, mazal kan ur s-d-ufin ara tifrat. Wagi d ccɣel n taddart. Ilaq ad tbeddel ṭṭbiɛa, tbeddel lɛeqliya. Kul ad yettseṭṭi lḥeqq-is. Atni les ordres de mission-nni i d-tenniḍ akkenni. Ccɣel-agi, tudrin akk sɛant ugad lɛali, sɛant ugad n diri. Yiwet n tmiṭuct tezmer ad tessexṣer akk akaju. A Si Lmir, atan yella wi k-yeḥwaǧen deg berra. Anwa wi? L'entrepreneur-nni yeṭṭfen projet n lgaz. Ɣiwel, ɣiwel, ansa d-ikcem, ɣiwel. Ihi. Azul fell-awen. Ala ɛeslama-inek. Ṣaḥa, monsieur le maire. Ala ɛeslama. Labas? Ṣaḥit. Ça va? Labas, ça va, labas. Qqim. Lxir kan i k-id-yecqan. Ad iyi-tsemḥeḍ ad k-awiɣ cwiṭ si lweqt-ik a Si Lmir, ma ulac uɣilif. Ur tesɛiḍ i yellan. Aql-aɣ dagi i wannect-agi. Tegguma ad tefru taluft-nni imawlan n wakal. Ggumman ad ǧǧen ad iɛeddu tuyau n lgaz deg wayla-nsen. Amek akka? Yugi ad iɛeddu tuyau n lgaz deg wayla-nsen? Ma ur iɛedda wara tuyau-agi n lgaz deg wayla-k, neɣ deg wayla n wayeḍ, neɣ deg wayla-w, amek ara yelḥeq s ixxamen? Ɛyiɣ ssefhameɣ-asen, ggumman ad fehmen. Imi walaɣ akken, nniɣ-asen i ixeddamen, ḥebsewt lxedma, ticki ad nẓer lmir, d netta kan ad tt-ifrun s tubat n lxaḍer. Ṣber kan cwiṭ, tura neddukel ad tt-id-nefru, ma yebɣa Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a sidi. Tagi i d taferka n xali Akli. Tagi. Ay argaz n lɛali. Ma terram ddehn-nwen tineggura-agi, tineggura-agi yewwi-yaɣ wasif ad isel. Tudrin ad ttaẓent ar zdat, nekkni ad nettwexxir ar deffir. Asmi nefka ṛṛay i tlawin. Asmi nefka ṛṛay i tlawin, ass-nni i ɣ-yewwi wasif. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, nekki akka. Wellah ay atmaten d ayen teẓra. Zik-nni tennam-iyi, leɛwam-agi d kra lɣaci i ibuɣaḍen. Iberdan-agi, iberdan-agi i nettɛeddi akka. Yeɛni deg yigenni i nleḥḥu. Mačči di tferkiwin n yergazen-agi i d-ɛeddan. Semmeḥ-iyi. Nniɣ-ak d kra n yemdanen, atan d ugan i k-iqerben ɣer taddart-ik, ara d-izwaren k-ḥesben. Lewhayem, lewhayem. Argaz kan iɛawed kan a Waɛmer, sliɣ-ak i tt-yehna, kečč d-nniḍ-ak iɛawed isekk-wul akka aneggaru ur t-fhimeɣ ara mliḥ. I k-ḥesden, nniɣ-d belli ur tettɛeddayem ara, seg ur tettɛedday ara. Lgaz-agi interdit, ffeɣ akka interdit, interdit, ad iɛeddi deg wakal-iw. Yernu d'abord, terram tkecmem-d armi d talmast n tferka. Ha? Tecfam-t-id kan amek akka? Ay, Akli, ad k-yehdu Rebbi, ur ttḥeccim ara. Arǧu. Wagi, di leɛnaya-k. Wagi d ayen i k-inefɛen, d ayen inefɛen akk taddart. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Lweqt ay ileḥḥu. Inebgawen-agi lḥerma balak laqen. Ur d-nusi ara s amennuɣ. Nusa-d i wakken ad d-naf tamsalt i wayen iceɣben, mačči d akka ntezzi ntenneḍ. Bugu, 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 bugu. Aḥbes agi, aḥbes. Dadda-k Akli, a dadda-k Akli, ay yessen l'écologique. Atraktur, atraktur ḥebseɣ-t, ur yettuɣal ara ad d-iɛeddi syagi. Twalaḍ lǧiha-agi kerzeɣ-tt, tagi ad tt-kerzeɣ, agwas-agi n tmeɣrusin. Ddreɛ i tent-xedmeɣ nekkini, ad ḥetmeɣ fell-asent. S leɛqel, a xali Akli, s leɛqel. Xali Akli, s leɛqel. Aql-aɣ dagi ad nemsefham. Ulac amsefham. Lḥeqq-ik ad tawiḍ, lḥeqq-nneɣ ad t-nawi. Ad iɛeddi lgaz-agi, ur ken-ttḍurru, la kečč, la lǧar-ik. Atik, aṭṭeb, ass-n akk nekkini, la politique, aṭaṭa baṭaṭa-agi kan ɣur-s ttɛedday. A xali Akli. Qqim d ṛṛay-ik. Qqim d ṛṛay-ik, ad s-naf tifrat. Ulac lḥaǧa ur nefra. Oh, ṭaṭa, baṭaṭa-agi, ziḍ lbulitik-agi nekkini. Ssneɣ-tt, tfehmeḍ-d akken xaṭi. Ay, yerna xẓer kan tura. Mustik, Mustik aɛǧaf ay yuɣal d lmir. Ziḍ ak-d-iniɣ. Tesɛiḍ lḥeqq a Si Wakli. Ziḍ ak-d-iniɣ, ziḍ ak-d-iniɣ. Nekkini, Muca Baɛuc. D Fliṭuks. Lmuhim, mi beddeɣ d lmir akken yeɛǧeb semmi. Ak-d-iniɣ, tawwurt lbaladiya teldi, lweqt i k-iɛeǧben rwaḥ. Mi tbeddleḍ ṛṛay-ik, merḥba yes-k. Ṛṛay-iw iban. Aql-aɣ ad nsahel. Awak ṛṛay-iw iban. Interdit lgaz ad iɛeddi syagi. Lmuhim, ulac uɣilif. Ata l'entrepreneur dagi, ad k-id-yessefhem anisi ara iɛeddi lgaz. Ad d-yessefhem. Sfehmeɣ-d kan a ssi. Lḥeq-id kan les plans, ma ulac uɣilif. Ha-ten-i les plans. Ha-tt-a l'étude. Alors là, bah mon vieux, ma d addat-wen akli ma ad tkellxem. Teẓriḍ a lbaraka. Nekkni netteddu ɣef leḥsab n le plan. Anɛam. Ur nezmir ara nexdem nnig le plan. Aywa. Lgaz mačči am waman. Ur nezmir ara ad s-nexdem i utuyut n lgaz lkul. Iwa, iṭṭerḍiq, iṭṭerḍiq. Ad yesṭerḍeq Rebbi lɛellak! Ur keččini a Ɛmer! Atuyyu n lgaz ilaq ad iruḥ s teɣzi. Ɣas ad iqewwec ciṭuḥ kan. Ɣef leḥsab n le plan, dinna kan i ilaq ad iɛeddi utuyyu. Bon, het ubrid, sɛeddit-tt abrid-inna, awit-tt abrid, abrid, ḥmit ɣer taddart, ça va, kagi, ur ttɛeddi ara deg wakali. Ça va. Ihi, akka argaz lɛali. Nekkini ur ttiriskiɣ ara lmateryal-iw, ur sɛiɣ d acu i ak-xedmeɣ, i txedmeḍ. Voilà. Tebqa. Ad isahel Rebbi fell-ak. Rfed igerwajen-ik truḥeḍ. Lmuhim, bah mon vieux. Awa, ça va pas, waqil kunwi. Lmuhim, a xali Akli. D acu ara k-d-nini? Xali Akli. Kullec ad ifru. Lḥaqiqa atan ur t-nettawi wara. Atiyyu ǧǧiɣ ad iɛeddi. Akken ɛeddan waman, les égouts, trisiti, win akk lḥeqq-nsen. Wa k-nini, qqim d ṛṛay-ik, af-as tifrat. Aql-i ufiɣ-as tifrat, k-qqareɣ, lgaz-agi ur ttɛeddi ara ma d agella. Aswayla n dadda-twen Akli ara teḥmu taddart, awer teḥmu, awer yecɛel. Allez, ruḥ, ruḥ, ad isahel Rebbi fell-awen, ruḥ. Ẓriḍ a lmir. Ad txedmeḍ ccɣel-ik, ma kan rrabul ad txedmeḍ, ma kan ccɣel ad txedmeḍ, nekkni ma teḥwaǧeḍ tanagit, aql-aɣ dagi, taddart akk, akked. Rḥem waldik. Astenyi. Rḥem waldik. Sliɣ u walaɣ astenyi. Adiɣ awal, adiɣ awal, a si ɛyut buzzar deg uxxam, ad ɣer-awen tt-id-fkeɣ. Ha-t-a tbeddel ṛṛay-is. Ccɣel-agi ad iruḥ s leɛqel. Mačči tura akka. Ad iḥu lḥal, ad iruḥ lamiri, ad yettḥellil. Yettḥellil. Aɛṭikum ṣṣeḥ. Yettḥellil. Aɛṭikum ṣṣeḥ. Mi as-nruḥ kan s leɛqel. Win iɛewjen, terra-s lɛewj. Dadda-k Akli, ay ssirk-id iruḥ. Ay, dégagez-iyi syagi. Ay, d'abord dégagez-iyi syagi. Allez, allez. Lmuhim, nekkni aql-aɣ ad nruḥ, mebla mennu. Ih, ad isahel Rebbi. Aql-i da naki. Sliɣ u walaɣ. Xedmeɣ rrabul. Ziḍ a Waɛmer! Aṣber kan, aḥeqq Rebbi, lḥal ma ḥucceɣ aqerru-k, ad turiḍ buzelluf-ik ar d iɛlem ara yedduwiṛ. Aṭas i tenɣiḍ, aṭas i tenɣiḍ. A Waɛmer. Aya, aya, fulkut. Ziḍ ma d agel tḥeqreḍ Lḥusin-nwen, tekkseḍ-as tizemrin. Ad d-ak akken ur tezmireḍ ara, aql-i nniɣ-ak-id. Ur tezmireḍ ara. Mačči d Lḥusin nekkini. A Lḥusin, d gma, akken nuɣ, ad nemlay. Ur ẓriɣ, akken tḥecmeɣ zdat iɛerḍan-agi, lḥerma, ha, imesla-agi, lehdur n lalla-k, lehdur n lalla-k. Berḥem a Ḥucca! Kečč d amekti-nni, ara k-ḥucceɣ! Ur k-ttagi neɣ tura ad azlen idammen! Tura ad azlen idammen dagi, aql-i nniɣ-awen! Xedmeɣ-aneɣ lmuckil d ameqqran. Meɛna cfu-yas, ad tt-ndemmeḍ di ṛṛay. Ya Sawqerrus! Aya dégage! Aya fulku! Alors là, bah mon vieux, nekkini ɣas kamel ad kerzeɣ dagi, ad ttẓuɣ timeɣrusin, kunwi ad yi-d-ternum. Ad tebra takurt-nni ara s-wteɣ. Ar tuɣal ad ṭṭfeɣ yiwen deg-wen ar dagi, ar ḥala ma ḥucceɣ iḍarren-is akka nekkini. Alors là, bah mon vieux, kan dadda-twen Akli, inɛel buɛ. Alors là, tagi telha tagi. Ah, c'est bien. Dadda-twen Akli, acḥal akka ixeddem tura? Ay, ay, ma tkemmel. Ammas-agi, ad ammas ur yi-s-ikksen. Uma ad ken-fakeɣ d tirni. Ay, ma tkemmel. Sɛerqen-aɣ ula d acu ara nexdem.